Qansina, imaynalla kashankichik? Tukuyniykichikpaq uj hatun napaykuy kachun. Kay kutipiqa musuq simikunamanta parlarisunchik. Qallarina. Antes de iniciar esta clase, te invito a que te suscribas a este canal para que tú puedas aprender el idioma quechua. Pitaq pay? Pitaq pay? Payqa yachachiq, yachachiq. Pitaq pay? Pitaq pay? Payqa yachakuq, yachakuq. Imataq kay? Imataq kay? Kayqa anqa, anqa. Imataq kay? Imataq kay? Kayqa qillqana, qillqana. Imataq kay? Imataq kay? Kayqa pirqa qillqana, pirqa qillqana. Imataq kay? Imataq kay? Kayqa hamp'ara, hamp'ara. Ama hina kay, kaymanqa ñit'iykurillay. Imataq kay? Imataq kay? Kayqa tiyana, tiyana. Imataq kay? Imataq kay? Kayqa punku, punku. Imataq kay? Imataq kay? Kayqa kuskichay, kuskichay. Imataq kay? Imataq kay? Kayqa yachaywasi, yachaywasi. Kayllakaman yachakuy kashan, askhamalla.